Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu dies di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá ruman. Nos ta bai studia? Sí, klaro nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu dies di ougùstùs. E título ta Awa Marga. Den e relato bíbliko, diferente personahe ta hunga diferente ròl, bon òf malu, i nos mester pone masha atenshon na intriga, lugá, tempu i esnan malbado. Sin embargo, semper e punto mas importante den un historia ta e solushon i lèsnan siñá. No ta diferente den e relatonan aki. Manera e episodio ta mustra, Dios ta solushonadó di problema i hasidó di pas. Sinembargo, hende su inkredulidat ta kompliká su trabou debí na nan murmuramentu i desobedensia konstante. E hebreonan a eksperensiá Komplikashonnan serio, inkluso tragedia, nan a trese hopi difikultat riba nan mes pa motibu di nan inkredulidat i falta di arepentimentu. Nos ta bai lesa Éksodo diesinku, bintidos te ku bintishete. Despues di a krusa Laman Kòrá, kiko tabata e trasfondo di e promé milager realisá? E ta bisa, E ora ei Moises a hiba Israel for di Laman Kòrá i nan a sali bai den e desierto di Shur. I nan a kana tres dia den desierto sin haña awa, i ora nan a yega Mara, nan no por a bebe e awa di Mara, pasobra nan tabata marga. P'esei nan a yama e lugá ei Mara, i e pueblo tabata murmurá kontra Moises, bisando, Kiko nos mester bebe? E ora ei Moises a sklama na señor, i señor a mustr'é un palu, i Moises a tira esaki den e awanan, i e awanan a bira dushi. Ayanan Señor a duna nan un statuto i un ordenansa, i ayanan Señor a pone nan na prueba, i el a bisa, Si bo skucha atentamente na e bos di Señor bo Dios i hasi loke ta korekto den su bista, i duna oido na su mandamentunan i warda su statutonan, Ningun di e malesanan ku Mi a pone riba e egipsionan lo Mi no pone riba bo, pasobra Ami, Señor, ta bo Sandador. Despues nan a yega Elem, kaminda tabata tin diesdos fuente di awa i shete palu di dader, i nan a kampa aenan kantu di e awa. E promé prueba di Israel su fe ta asosiá ku e nesesidat di awa, loke no ta sorprendiente mirando e ambiente di desierto duru, kayente i seku. Despues tres dia di biahe, por fin e hendenan a haña awa, pero e no tabata bebibel. Mara ta nifiká marga, i pasobra e awa tabata marga, Israel su fe den nan Señor bondadoso a frakasá rápidamente. Sinembargo, Dios a reakshoná ku kompashon i a realisá e promé milager ku un pida palu. Naturalmente, no tabata e palu, sino Señor, kende a hasi e awa dushi i bebibel. E pueblo mester a siña lèsnan importante. Uno, pasenshi pa warda riba Señor su tempu. I dos, ku Dios ta hasi kosnan den kooperashon ku hende. Sinembargo, e yunan di Israel a tuma asina tantu kos pa nada i rápidamente nan a lubidá e milagernan grandi ku Dios a hasi pa nan milagernan ku nan a kaba di alabá ku yen di pashon p'e, deklarando, Kua di e diosnan ta manera abo, Señor? Ken ta santu i impreshonante manera bo? Bo meresé rèspèt i fama, pasobra bo ta hasi milager. Éxodo 5, 11. I tòg, asta despues di nan kehamentu, Dios a primintí ku E lo no trese e enfermedatnan. Éxodo 5, 26, ku El a kastigá e egipsionan kuné riba e israelitanan. E lo protehá nan? Nan por a eksperensiá e promesa aki solamente ku e kondishon si nan keda fiel na dje. Ki prueba i lucha bo a trese riba bo mes? Ki konsuelo bo por haña sabiendo ku Dios lo sigui traha na bo fabor si bo kooperá kuné? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e lès di djadumingu dies di ougùstùs. Awa marga. Amo kaba ku mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos trobou ku bo no por sali efo, semper nan pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia, kayente! I no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.